Sroddheyo Progyananda Bhante soho, sroddheyo Bhikkhu Songho debon, bondona. Ar se badeyo sohorottun Doctor Jinobodhi Bhante ecche, tare alada guri bondona. Kothin Sibor Dan bishoye amar majhe lage obak peliya. Mui hoyekkan hoda hongor, iyeni ekkena bab belok na hongor, ekkena belok mot guri ar ami ekka sige gojjo. Moni sombonde hodani thik na bethik. Te majhe moddhe nichchoi tumi hobor po, Hokiya bondhu hocche lungoi doro bujile, puroi abar ki hobo guribo. Te moro otto otto ekkan lungoi doro oi. Te hodani majhe moddhe ekka pur bej oi. Te siyen doro dibe ekko manje, hissu manje bejar oi. Otto otto di sejjon manje o bejar oi. Hintu hodani ekka duro jare, bibesona gotto. Amar dayitto loi bhikkhu songhor ekkan nibir somporko. Harore honojone bad dinei di ami soli no pari. Sari pottoi ami di bhante dagi. Amar upor ei dan dokkinor upor di bhante dagi, tara je uddesye probojje grohon gojjon, tara se jinissan jothajotho bhabe se korman sompadon guribar sujog pan ebong guribar chesta goron. Biporite tarar karone, tarar hana porikkite ami punyo ham guribar sujog pei. Karon ibe olode onuttor punyo khetro, ibe olode punyo khetro nei ar. Otit, bortoman ebong bhobissot songhor jiyot soyong Goutom Buddho jorito. Sutorang ei punyo guribar khetrobo tarar darai sristi oi. Sutorang tarar uposthiti ar ebong tarar ei songhore tiyar ragana jemni amar daitto, thik temni tara tini tare amar ekkan punyo guribar ei iyan thai. Edikke gurinei Buddho sasonan tigi thai. Hintu ei Buddho sason tige rakhte gele amar sobcheye besi dorkar dhormo acharon somporke janana, obhiggota orjon gorana ebong truti bicchuti jodi thai, iyenore songsodhon gurinei jate guri iyeni gora jai. Ecche pujjo Bhagavator kendro gurinei bekkani guritte. Ecche so, Bonobhante jokhon guriye tar hodan hoto thik. Bonobhanter karone ecche tar ei silo desh, punyo desh, somadhi desh, progga tejor probhab eje noi. Vietnam, Vietnam tumi tiya padon. Ebong ei biswo shanti bebodha jodi udiye, ei biswo shanti bebodhare ole Bonobhantere aro besi gurinei sini paribe ebong bhalo lage. Bhikkhu songhore ebong ami sigon jagan jagan amare sini paribe. Hintu amar jodi gyan no thai, akkoran jodi poriborton guri no pari, achar bebohar jodi bondo guri no pari, ekke baja lab obo. Ekke baja lab obo. Esara to manuj hokke, tulitto tuli ne building, gari gora bek age kine. Hintu amar jodi gyan ami bari no pari, achar bebohar jodi poriborton guri no pari, ei iyeni amar laj dibo ekdin. Amar ei iyeni laj dibo. Te, ei hodani hintu ikkine somoy oye. Kichu kichu podokkep lobatte, jemon bab bei ma bon lok, Changmai pire hujon, serbo dara sikko jora jora manuj, hiyo hiyo saribo, saribo. Ei dibe sobdo bari harap Changma. Ei obohela, gurutto no dena. Iyan gurutto de, jara di lakh lakh tenga hono ne belurot de jeniya manuj baji no. Kintu Hoile se hoda Trinamool loi. Thik ekoi jinis, ecche je rajnitik songkot, iyano jekken sigon elo, somadhan guribar lage, gurutto diya no jai. Ikkine jiyot utpotti oye sigun somadhan guritte gele se obola somadhan. Karon girok nuo girok nilo. Morani bujile siyo, ikkine nuo girok nilo. Ei dhormo lodo amar kichu kichu diya, uni diya. Jeni jodi ikkine ami somadhan no guri, ei dhormo ami hintu dhormo ami debai jabo. Dhormo debai jabo. Kiya? Bohu jinis niye Buddho sasonor biporite ham. Jeni hoto bhante dai pokke bekkun pokke sombhob noi. Mui hoda kene already mui prostab dinei. Parbotto bhikkhu songho diye. Mui mone gorongotte, bhante dai mui tomar mujunge prostab dong. Kichu jinis agede bhante mui tara somadhan gora sombhob noi. Onek somoy amattun bhumika palon gora poribo. Ta amattun hoto din hote pare, amar ekko circuit je raja age, raja age loi, Parbotto Bhikkhu Songho, Bono Bihar Songho, sisyo jara iya, bhante loi, tara soho, ami kichu manuj tin district-ot, Bangladeshor onno jagat tara tin district-ot milinei amar ini niyontron guribar ekkan chinta bhabna gora poribo. Orthat amar jela porishodor chairman, MP ebong ancholik porishodor chairman sohojogita loi ami ei jinisani guri paribo. Karon Facebook, YouTube-ot jeni ja, jeni nire, jeni bana ami bose, jeni pittibi manye ekko sadon. Amar somporke ekkan hi hoide, harap ekkan dharona jar hissu, jen khel lage. Ei jemon, mile ole sul hobe na. Balukkun mile lage, ei mile. Te tomare jebar tumi sul habi diye, hitte diye? A bol, morodo sul hobe na lage. Bana mile sul hobe na lage. Asole beparan hi oye hobor nei. Ei sul hono punyo noi, jeni osuchi jinis. Jeni hono Buddhor ba Orhot Buddhor sul dhatu noi. Mile sul hobe. Jeni osuchi jinis ama sul hobe. Ei suloni America, Europe-ot je bari dam. Portugal suloni bari dam. 300-400 mile sul, sul emon 1 keji oi. Ramatte biyani sutton sul. 1 keji 25,000 taka tole mile dam. Te jibone punyo gotton, dan gotton. Har punyo gotton. Har lab oi je buji goi. Bhante nei, thante nei, hono bosat no goron. Ei se bhagini age ekka. Hi hoide, hi hoide? Hi hoide? Kothin sibor dan. Jonogon sunno. Je iyongot, je jagar moddhe borsa bad noi, sekkene kothin sibor dan obo. Osombhob. Iyeni hintu para lagibo. Sutorang, iyeni amattun niyontron gora poribo. Niyontron gora poribo. To niyontron gorte gele bhante tara hono sombhob noi. Proshasonik amar jara agon, netribrindo, tara mile amattun niyontron gora poribo. Karon bohu manuj iyeni loi loi tara ros gotton. Hoto obohela goron. Keu keu atton, iyan gotton. Hoto kichu somaj oi jai. Kintu iyan kintu amatte kintu ei jodi ami jodi askara di, iyan kintu amatte kintu khal oi jebo. Karon onno kiro judile kintu somossa tuli jebo. Jesanotte bapre lok na bollo, ekka Changma hoda di age, jul thakke gado, ki hoide, bel thakke gado. Te ikkine ejo jul no jul oi, ejo te ejo bidiyan age, ikkine ejo jul no jul oi. Te iyot ekkan hudum satte, sobche besi iyot sikar olode hono hono nei, miliyon. Miliyon. Ar dhormiyo onusthanot dan dewa obo, tin bhagor di bhag olakke miliya. Morottun ek bhag thele bhante dagi desona dede dede, asottun aro ek bhag dijan morottun. Bujile na? Mela na ekta samajik onusthanot dewa jai, miliyon songkhe hobe. Hitte? Miliyonor sroddha bere. Mone miliyonor ekkan punyo guribar manosikota bere. Ebong tara sotosfurto bhabe lonon. Ban miliyon no ole, bhante dagi dole sigun hoye hobe ar. Bhalo mondo somosto kichu khetre Hintu jiyanor obab, siyan olode gyanor obab. Ar miyon সংবেদনশীল বেশি এবং সমস্যা সমাজের মধ্যে, সমস্যার মধ্যে বেক্কুন যদি suffer goronde tara. Hitte nekko bejal gore goro, te buge. Puobo manuj no, sobcheye besi ma boi suffer gore. Milebo boje mane ei duschintai tar ghum no oi. Nana songkotor moddhe tene de somadhan goriba dede Buddhottun, Bonobhantettun, Bhikkhu Songhottun. Ei karone kintu Buddho dhormo somporke ekkan poriskar dharona no thanar poripekkite ar ei iyeni somadhan ani tulai. Te kini kini bhabe ekkan bor san, jara manuj hudukkun agon, sunile jan. Jemon ekkan hoda din ela, ekko manuj rong agor beriye. Hi? Te bole magor bole. Sugukko bul tar. Dudu, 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 se mitte manuj. Magor bole hosa. Te ei jinissan bibesona no goronde ekko onnohoni ba onnohoni manuj honodin bhikkhu oi no pare. Tui Parbotto bishoy, Parbotto bhikkhu ki tara hobojje diye, naki bono bhikkhu hobojje diye? Age se bhikkhu no hona ucit. Te ikkine manuj sine ama mile oi jene je sidu tar somossar somadhan goronde, te margo olode. He, margo olode ama mile oi mone gorone margo, margo olode karjon olode kene. Ete bujje ki, hada mala hukku, amoloti, sini mane gurene margo olode. Hadon lo sanna mile, margo bo. He, hadon lo. Bujile? Te erikke gurine protarito ode mile oi besi. Te senotte bap-bei lok, ma-bon lok, ei somosto protarona gurine jara iyeni gotton, amattun iyeni bondo goribar uddog grohon gora poribo, iyeni olode. Aro bine bacche, ikkine kichu kichu bhikkhuye purbanibas gyan prokash goron. Mui delle jonomot engineer elung. Engineer bole. Akko ekko Trishul gini ene, Mizoramottun, iya Indiattun. Te bole purbo jonomot iye aro, Sikh, Sikh. Te motte tar ki hobor guri di, sangha guri. Eto boro Hindu debota, ha? Sidiye, ha? To ei je ekkan mithya hodabatta, jeni obossoi amattun niyonton gora poribo. Te mui senotte ecche iyot pujjo, hi hoide, bhikkhu songhore mui iye goribo je ami jodi iyeni ekka sinta bhabna gojjo, iyeni jodi bhante iye jodi ekmot on, ami jodi guri doi, ami kichu manuj ekottor oinei bhante dagi so, iyeni niyontron amattun gora poribo, notuba iyeni loi kintu ami bari bikkot poribo. Pira dharon no gorane, iyanore niramoy gorana, aro obodo buddhi bana rakha. Ja hok, mui ar hoda no barinei, ekkena jodi mo hodan ekkena hocche ode ekkena purbe jodi oi, ekkena commercial district guno se jinissan bichar gori gori para. Ei jiyan degongor je somossya, iyan poroborti porjaye 5-10 bojor bade prokoron akar dharon guribo ebong iyan de ami ei dhoronor aro dukko puri guri aro hoite paro. Te sutorang sedokke dugo hodon di, se dukkan sristi no obar age ami iyan kibabe niroson gora jai, iyan ekkan podokkep lobar ahobban janeinei Biswo Santi Bedara Bonobhanter ei iyan egorabo, jara ekendro gurinei ami ecche amar ekkan nam, hi hoide, ebong bibhinno kichu prochar ebong amar ekkan tigi debar ba amar ekkan nuton iye porichoy, porichito obar ekkan je sujog oye, iyan thik ragete gele je ami jadi madi jadi biswo santi ekotabo tuli pari ebong tar niti adorsho mane amar achar beboharor moddhe poriborton anine ami jate sotti bhabe ekko Bouddho jati, jibon jati ole Bouddho jati hijebe tigi di pari, se prochestar ahobban janeinei mo boktobo iye.